Mmawa wabwino wa lero Loweruka, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Mmawa uno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. Boma laonjezera mlingo wa mafuta a galimoto omwe lidziitanitsa pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Unduna wa zamdziko wati anthu pafupifupi 4,000 athawa mdziko la Mozambique ndi kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo. Ndipo bungwe la MBC lapereka mphotho kwa omwe anapambana mphotho zazikulu pamwambo wa asangalatsi a chaka cha 2024. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, lati liwonjezera mlingo wa mafuta a galimoto omwe lidziyitanitsa pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafutawa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la MERA, a Henry Kachaje, ayankhula izi pa msonkhano owunikira ntchito yobweretsa mafuta a galimoto mdziko muno omwe inakonza ndi komiti yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ku Nyumba ya Malamulo. Mtolankhani wathu Gracious Banda walemba lipotili lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Bungwe la MERA layitanitsa mafuta a galimoto okwana malita 51.5 million kudzera ku boma la Kenya ndipo bungweli likuyembekezera kulandira mafuta ena oposera malita 50 million kuchoka ku makampani operekera mafuta akale. Mkulu wa bungwe la MERA a Henry Kachaje wati mafuta a galimoto omwe boma layitanitsa okwana malita 51.5 million awapereka ku malo omwetsera mafuta mdziko muno ndipo malita ena 50 million awasunga ku nkhokwe zosungira mafuta ku bungwe la NOCMA pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Tili ndi mafuta amene tagula oti athandize kuthetsa vuto limene takumana naloli, pamene amene ali kalenso ndi ma contract ndi NOCMA ndi PIL akupitirizabe, ndipo amenewa akamabwera ndiye kuti dziko lino likhala ngati kuti lili mafuta awiri, ena oti akubwera straight pa filling station, koma ena tiyamba kusungako ku nkhokwe zathu zosungira mafuta zimene zimatha kusunga mafuta okwanira 60 million litres. Ndipo mkulu wa bungwe la National Oil Company of Malawi, NOCMA, a Clement Kanyama, wati kusunga mafuta a galimoto mu nkhokwe zosungira mafuta ndikofunika pothandizira kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta pamene boma likudikira kukhazikitsa mgwirizano obweretsa mafuta ndi mayiko a Saudi Arabia ndi United Arab Emirates. Mafuta amenewa akubwera kuti tizikhala ndi chiyembekezo kuti mafuta azichoka ku nkhokwe za dziko lino kupita ku mapampo. Mafuta amene akuchoka ku Tanzaniaku, ku Mozambikiku, amenewo akumapitiranso filling station, ndi zithandiza kuti tisakhalenso ndi ma stock out, chifukwa muja ndanenera kuti chabwino tinavutika ngati dziko kulipira ma suppliers, zotsatira zake mafuta amene timalandira anali ochepa. Pakadali pano, wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, a Werani Chilenga, wayamikira bungwe la MERA ndi NOCMA pa ntchito zomwe mabungwewa akugwira pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Lero atitsimikizira kuti ayitanisa mafuta okwanira 51.2 million liters kupyolera njira imene akuyitcha kuti emergency procurement program. Mafuta amene wawa atitsimikizira kuti kuphatikiza ndi njira zina akafika mdziko muno atsimikizira Nyumba ya Malamulo, kutsimikiza kwa Amalawi, kutsimikiza ku komiti kuti ikamakwana 20 July, 20 January vuto limeneli likhala litatha. Bungwe la MERA linakhazikitsa ndondomeko yobweretsa mafuta a galimoto kudzera ku boma la Kenya pamene dziko lino likukanika kubweretsa mafutawa kudzera mu dziko la Mozambique kamba ka mpungwepungwe wa nkhani za ndale womwe wabuka mu dziko la Mozambique. Unduna wa za mdziko wati anthu pafupifupi 4,000 athawa mdziko la Mozambique kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo. Izi zadziwika pomwe akuluakulu ochokera ku ofesi ya kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, bungwe loona za anthu othawa kwawo la UNHCR, bungwe la USAID komanso bungwe la DoDMA anakayendera msasa wa anthu othawa kwawo wa Nyamithunthu kwa mfumu yayikulu Tengani boma la Nsanje komwe anthuwa akuwasamutsira. Charles Bensulo walemba lipoti ili. Poyamba, anthuwa amafikira m'sukulu zomwe ati zimasokoneza ntchito za maphunziro. Pakadali pano, dziko la Malawi lapeza malo ku Nyamithuthu komwe akuwasamutsira anthuwa kuti apereke mpata kwa ophunzira. M'mawu ake, Mkulu woona za anthu othawa kwawo mu nduna wa zamdziko, a Hilda Katema, wapempha anthu mdziko muno kuti asamangoyankhula za kuchuluka kwa anthu omwe alowa mdziko muno, ponena kuti kutero kumasokoneza zokonzekera zothandizira anthuwo. Ifedi tili ndi odandaula kuti takhala tikuona maripoti ndi anthu osiyanasiyana kuti akumapita nkunena manambala awo anthu amene akufunika chitetezo, chithandizo pabwalo pano, koma timapempha kuti tonse tiziyendera limodzi. Anthu ngati afuna information azibwera ku Department for Refugees kapena kwa District Commissioner nkufunsa kuti manambala anthu amene afunika chithandizo aku Mozambiki ndi angati. M'mawu ake, mkulu wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la DoDMA, a Charles Kalemba, wati agwira ntchito ndi mabungwe komanso anthu osiyanasiyana pofuna kuthandiza anthu othawa kwawowo. Tikuona kuti zambiri zachitika, matenti alipo, ana akusewera, zinthu zimene zingathandize kuti ayambe kukhalabe bwinobwino, koma pali zambiri zimene zikufunikabe, chakudya. So taona zimene tingathe kuthandiza ngati DoDMA. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Red Cross Society, a Patrick Phiri, wati akuyesetsa kuthandiza anthuwo kuti alumikizane ndi abale awo. Komanso china chimene ife Red Cross tapanga ndi kuwalumikiza anzathuwa ndi abale awo ku Mozambique kudzera kuyimba foni kuti athe kulankhula ndi abale awo, kuti mwina anthu amakhala ndi nkhawa kuti abale athu ali bwanji kapena uyukhuza ali bwanji. Kudzera mu foni imene akumalankhula kudzera Red Cross, anthu aja kulumikizana mwebwe ndi abale awo. Pakadali pano, unduna wa zamdziko kudzera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno wati ukuyesetsa kulemba komanso kuwunikira anthu onse omwe akulowa mdziko muno pofuna kupeza chiwerengero chenicheni komanso kuonetsetsa kuti pali chitetezo chokwanira. Kuchokera kuno ku Nsanje, ndine Charles Pensulo. Bungwe la Citizen for Justice and Equity ladzudzula a Sylvester Namiwa chifukwa cha zomwe akufalitsa pa za ripoti lomwe komiti yapadera yomwe imafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 linapereka. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wa bungwe la Citizens for Justice and Equity, Agape Khombe, alimbikitsa Amalawi kuti avomereze zotsatira za kafukufuku wa komiti chifukwa choti lipoti lawo linatsimikiza kuti ngozi inachitika chifukwa cha nyengo yoyipa. MacDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wa bungwe la Citizens for Justice and Equity, Agape Khombe, wati mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development, CDEDI, a Sylvester Namiwa, sayenera kupotoza dala maganizo a Malawi pa zotsatira za kafukufuku yemwe komiti yapadera inachita pofuna kudziwa chomwe chinachititsa kuti ndege yomwe anakwera yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 igwe. Akhombe ati anamiwa kugwiritsa ntchito demokrasi molakwika. Iwo ati zomwe akuchita Namiwa ndizongofuna kusokoneza anthu, kamba kuti poyamba anamiwa ankauza boma kuti likhazikitse komiti yoti ifufuze za ngozi ya ndege, ndipo mtsogoleri wa dziko lino anawasankha anamiwa kuti akhale membala wa komiti yofufuza za ngoziyi. Koma anamiwa atasankhidwa kukhala membala wa bungweli, anatula pansi udindo wawo, ndipo pambuyo pake anayamba kufalitsa zotsutsana ndi zomwe komiti yapaderayi inapeza chomwe chinachititsa kuti ndege igwe. Tinathokoza ngati amabungwe, tinathokoza kuti apresident atiganizira ngati amabungwe. Isanachitika commission of inquiry ija, munthu amene anali patsogolo kupempha kuti patakhala commission of inquiry, pambali pa tonse amabungwe, mmodzi wa iwo anali anamiwa. Ndi atawasankha kukhala mmene muja, anamiwa anapatsidwa mphamvu yoyitana wina aliyense nkuthandizira kumpatsa funso kuti dziko limve chilungamo. Atakalumbira bwinobwino, atagwira Baibulo iwo ngati munthu wachipembedzo, kungotha masiku 2 tidamva kuti anamiwa anapita kumbali, ena akawalangiza kuti usakhale nawo mmenemu, tidzakugwiritsa ntchito pamawa, nkukapanga resign. Lero ngati kuli mavuto okhudzana ndi commission of inquiry imeneyi, kuinyoza, kuinyazitsa, ma press briefing akumatsogolera ndi a Sylvester Namiwa amene adakathawa ku bwalo lofufuza mwadaladala ncholinga yoti adzapangenso attack kafukufuku amene achitikeyo. Ndiye timayena kuti ayi, sizikuyenera kutero, kukhala sititero. Anamiwa adali mwa amene simuwadziwa, m'bale wanga Sylvester Namiwa adali mneneri wa apresident, kalembera wa apresident wopuma, a Professor Arthur Peter Mutharika, ku State House. Kumene kuja atachoka kumene kuja boma litaluza. Panopo sadapezenso ntchito ina iliyonse mboma lilipoli. Ndiye mwina sindikufuna kuwayika mawu mkamwa, koma zikhoza kutheka kuti muzochita zawo zina zimakhala za mkwiyo kuti boma ili silikuwapatsa ntchito monga amene adawachitira a President opuma, a Professor Arthur Peter Mutharika. Komabe mkwiyo umenewu tisaupititse kuti Amalawi akhalenso ndi gawo lomagwiritsidwa ntchito, makamaka pa imfa imene, ngati chida chonyozera ena. Bungweli lalangizanso anamiwa ndi anthu ena omwe ali ndi maganizo ngati amenewa kuti asiye kugwiritsa ntchito ngoziyi pokwaniritsa zolinga zawo pandale. Iwo anenetsa kuti ino ni nthawi yoti Amalawi agwirane manja pothana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo, monga kupereka chakudya kwa mawanja omwe ali pa chiopsezo cha njala. Monsignor Thawale, Jaji Madise, alide onse amene anali mene muja, maloya, ma CSOs amene anali mene muja, asafike poti adzachite mantha tsiku lina atalozedwa kuti atitumikirani izi, poona kuti hey, nkatumikira izi mawu anyozedwa. Zimenezo zimene tikunena kuti Amalawi alibe ufulu onyoza anzawo. Ufulu umene ali nawo Amalawi komanso anthu ena onse okhala ndi moyo pa dziko lapansi ndi ufulu oyankhula, freedom of expression, kamene tili nako. Chonde, ngati anthu opemphera, ngati dziko lopa Mulungu, Chisilamu, Chikhirisitu chimatiphunzitsa kuti kamene uli nako gawa. Chonde, tiyeni tiwakumbukire abale athu. Akafa anthu kumudzi, tikhoza kulemba pa social media, yes, pa media mukhoza kulemba atolankhani, boma sili kuthandiza anthu. Koma kodi ndizoona akhansala amene ayandikana kwambiri ndi nyumba imeneyi, a MP amene mwayandikana kwambiri ndi nyumba imeneyi, ndizoona, ndizokoma kodi kuti mukhoza kusankha kuyipitsa boma polekerera moyo wa munthu uluzike, era kugula matumba 10 nkugawa timakomo 10? Nzoona makomo 10 chimanga 50,000 per bag, 10 bags is something 500,000. Ndizoona pa zimamiliyoni zonse tikusunga zija kulephera kugawa thumba limodzi? Ndiye timalimbikitsa spirit yona kuti tikamakamba za bungwe yathu ngati Citizen for Justice and Equity, tiyeni tionesetse kuti chilungamo ndi umodzi komanso kufanana munkachitidwe mu nthawi yovutitsitsa ngati tikhale limodzi Amalawi. Pa msonkhanowu, atsogoleri a bungwe la Citizens for Justice and Equity, kuphatikizapo a Alfred Munika, a Frederick Bile Malata komanso a Neli Nthakomwa, alimbikitsa Malawi kuti asiye kumvera anthu omwe akufuna kudzetsa chisokonezo. Macdonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Mabungwe omwe si aboma apempha Amalawi kuti apewe mchitidwe wotsogoza ndale, makamaka pa ngozi ya ndege yomwe inapha anthu 4 kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, kuthungwa m'nkhalango ya Vipya. Wapampando wa gulu la Young Human Rights Defenders Network, a Mervyn Nyumayo, ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe gululi linakonza ku Mzuzu. Iwo anati mpofunika kuti Amalawi ayambe kuyang'ana chitsogolo polimbikitsa umodzi, chifukwa dziko lino posachedwapa likhala ndi zisankho. Ife ngati a Young Human Rights Defenders Network takhala nthawi yayitali tikudikira kuti tione kuti kodi chimene chichitike itachitika ngozi ija imene inachitika ku Chikangawa ya ndege ya MDF imene inachotsa miyoyo ya anthu 8, kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Klaus Saulos Chilima, mizimu yawo iwuse mumtendere. Ifeyo titakhalakhala timadikira kuti tione kuti kodi zinthu zikuyenda motani, chifukwa chakuti mukukumbukira inu kunena kuti kunapezeka bungwe lina lake limene boma linasankha kuti lifufuze kuti kodi ngozi inayenda bwanji, lochoka ku Germany. Bungwe litafufuza linabweratu ndi nkhani yawo imene ifeyo tinamva ngati Amalawi. Khalekale kunabweranso pempho kuchoka kwa Amalawi kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti bwanji akhazikise katimu kamene kuchizungu timati commission of inquiry, kagulu kamene kafufuze mapaderadera kuti Amalawi amvesese kuti kodi chinachitika ndi chani kuti ngozi imeneyi ichitike. Amalawi anayankhula nkhani zambirimbiri ndi mmene amachimverera aliyense ndi kuona kwawo. Komanso kakomiti kaja kamene anasankha president kaja kanabweratu ndi zotsatira zake zimenenso Amalawi ndi anthu ena ambiri amene mwina angafune kuti ayankhulepo anayankhulapo. Ena amagwirizana nazo, ena samagwirizana nazo. Nde ifeyo nonse pano tabwera tunena kuti timaona ngati kuti mwina nkhani iyi bwanji itafika kumapeto kuti tipitirire chitsogolo, chifukwa tinamva nkhani yokhuzana ndi mavuto amene analipo kuti ngozi yachitika, amene kupita chitsogolo ma inquiry onsewa anatchulapo kunena kuti tikuyenera kuti tisinthe apo ndi apo. Taonani, ndege ija inapanga ngozi. Ndege ija panali zifukwa zambiri, mwina zina kupatulapo kwa nyengo imene sinali yabwino muchikangawa. Timamva zokuti mwina black box ndikati kena kake kamene kamasunga zina zimene zili zoyenereka zimene mungazadziwe kuti kuti ngozi inachitika bwanji, zimene chimakhala kundege munalibe, ndi zina zambiri zimene Amalawi zinakuzidziwa kale. Ndife timanena kuti kupita chitsogolo tiwapempha Malawi kuti tiyeni nkhani iyi bwanji tiyike apo, tipitirize moyo wathu. Tili ndi zambiri zoti tichite kuti moyo upitirire. Ife ngati Young Human Rights Defenders Network tikunena kuti nkhani iyi inayenda bwino, zofufuza zinachitika bwino, ndikupita chitsogolo. Tiyeni nkhani iyi tiyike apo, tiyeni tipitirize moyo kuti titukule dziko lathu la Malawi. Akuluakulu a kampani yogulitsa magetsi ya ESCOM ati pali kufunika kuti dziko lino lichulutse mphamvu zake za magetsi ngati njira imodzi yotukulira ntchito za migodi zomwe zikuyembekezeka kuyamba kuno ku Malawi. Mkulu wa kampani ya ESCOM a Kamkwamba Kumwenda anena izi polingalira ndondomeko ya chitukuko yomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akulimbikitsa kudzera mu ntchito za migodi zokopa alendo komanso ulimi yotchedwa ATM. Zambiri mu lipoti ili. Posonyeza chidwi chawo kuti ntchito yokweza mphamvu zamagetsi ipite patsogolo, kumapeto kwa chaka changothachi ESCOM idasayinirana mgwirizano ogula magetsi ndi kampani ya Press Corporation yomwe ikufuna kuyamba ntchito yopanga magetsi okwana 50 megawatts. Poyankhula ndi MBC, a Kamkwamba Kumwenda adavomereza kuti ngati kampani yogulitsa magetsi komanso ena omwe amapanga mphamvu zamagetsi ali ndi ntchito yayikulu yoonetsetsa kuti magetsi akukhalapo okwanira kuti nsanamira za mu ndondomeko ya ATM ziyende bwino ndi kubala zipatso. Iwo anaonjezerapo chitsanzo monga kampani yomwe ikufuna kuyamba ntchito yokumba uranium ku Kayelekera kuti ifuna magetsi ochuluka kuchokera ku ESCOM m'malo mogwiritsa ntchito majenereta kuti ntchito zake ziyende bwino, kotero pakufunika kampani zina zochuluka zopanga magetsi kuti zibwere m'dziko muno. Pakadali pano unduna wa zamigodi ukuchita zokambirana ndi kampani zingapo zomwe zikufuna ziphaso zoziyenereza kuti ziyambe ntchito za migodi m'dziko muno. Kupatula migodi, ntchito zina monga zokopa alendo zimafunanso magetsi ochuluka kotero kuti kampani zomwe zimagwira ntchito za mtunduwu zati maso awo ali ku ESCOM ndi ena opanga mphamvu za magetsi. Pakadali pano ESCOM ili mu magawo omaliza a ntchito yoyamba kutapa magetsi kuchokera mdziko la Mozambique zomwe akuyembekeza kuti zitheka ukamafika mwezi wa April chaka chino. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Boma laonjezera mlingo wa mafuta a galimoto omwe lidzitanitsa pofuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno. Unduna wa zamdziko wati anthu pafupifupi 4000 athawa mdziko la Mozambique ndi kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo. Ndipo bungwe la MBC lapereka mphotho kwa omwe anapambana mphotho zazikulu pamwambo wa asangalatsi a chaka cha 2024. Takulandiraninso gawo lina la nkhani zathu. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, lapereka mphotho kwa amene apambana mphotho zikuluzikulu pamwambo wa